Jadi surat Al-Isra nyan yaitu surat nyang ke-17. Jadi nyang ayat nyang lôn baca bunoe, "Wa kulla insanin alzamnahu," mandum-mandum geutanyoe manusia. Mandum-mandum geutanyoe manusia lé Allah pada uroe kiamat singoh bak watée menjelang bangkét, bahkan watée ka selesai bangkét, geugantung lé Allah Taala amal ibadah. Ubena amal ibadah geutanyoe nyang ka geupeudeb tanyoe lé Allah, misalnya 50 thon, nyang 80 thon, nyang 20 thon dan sebagainya. Jadi mulai dari balek, ibadah nyan mandum-mandum geucatat lé Allah, bahkan keuburukan, keujahatan mandum-mandum geucatat lé malaikat. Jadi istilah basa tanyoe Aceh putéh hitam. Na buku putéh, na buku hitam nyang ka hasil geucetak lé malaikat sesuai deungon umu nyang ka geujok lé Allah geutanyoe 15 watée. Jadi 15 uyueb gratis. Ha, gohlom geupeudosa teuh. Nyan dari tanyoe lagée nyan. Kemudian fi unuqihi, gantung keureutah nyan bak takue geutanyoe maséng-maséng. Nyan bak watée ka lheueh bangkét tanyoe lam uruek. Watée bangkét tanyoe lam uruek, peureuséh hai mak hai, ayah-ayah mandum lagée kulat jumpung timoh. Kana kulat jumpung timoh nyan, teuduek-duek meunan. Ha, lam ubuet lam rayeuk ka meunan. Nyan meunan. Kemudian, "Wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura." Kemudian lé Allah Taala geuteubiet geutanyoe mandum dalam kuburan bunoe, dalam kuburan maséng-maséng pada uroe kiamat nyan, kitaban yalqahu mansyura, yaitu na saboh catatan mandum-mandum geutanyoe na buku Dewan Murtazaqah atau buku bak sekretariat jeuet nyoe. Kemudian yalqahu, nyang buku nyan mandum tatumong lé tanyoe, tarumpok lé tanyoe. Hasil peue nyang ka lheueh tapeubuet di donya nyoe, jahat atau baik, itam atau putéh, ka meutuléh bak catatan inan, bak buku nyan. Taumpama tanyoe ngon siôn keureutah. Kemudian mansyura, terbuka. Makna mansyura terbuka nyan kan, geutanyoe taeu amalan keubajikan 2 thon siteungoh. Amalan keujahatan 200 kilo. Misalnya, nyang gura nyang lucu meunyo le keujahatan. Soe meunan? Nyang akan meudoa bak geutanyoe, taeu ibadat mak-mak tanyoe, adik-adik, bapak-bapak mandum, mudah-mudahan le nyang keubajikan. 2 thon siteungoh keubajikan, nyang keujahatan beuna 12 kilo mantong, bèk le that, 12 kilo kan tadi dibandingkan ngon jih. Ha, kemudian sigoe treuk, tameudoa lom bak Allah dan tausaha deungon beurakah hasil atau keupayahan, keikhlasan mak-mak, abu-abu mandum, adik-adik. Mulai dari bunoe mugreb dan watée-watée laén, tanyoe tapeuleueh ibadat, dan watée nyoe mantong, nyan beugeuhapus dosa tanyoe mandum lé Allah. Kan pakat? Ha, beugeujok amnesti meunyo istilah pemerintah. Dihapus. Ha, bèk na lé dosa. Watée bangkét tanyoe singoh bèk na lé dosa. Tinggai pahala-pahala mantong, keubajikan-keubajikan mantong. Mudah-mudahan insya Allah deungon keikhlasan mak-mak, abu-abu mandum, beulagée nyan beugeupeugah lé Allah. Kemudian, "Iqra kitabaka kafa binafsika yauma alaika hasiba." Nyan watée nyan geutanyoe kitab nyan atau buku nyan, catatan nyan tabaca. Tabaca keudroe maséng-maséng. Tabaca keudroe maséng-maséng dan jumlah perhitungan dumnoe dan jumlah perhitungan dumdéh. Kadang-kadang na ibadat geutanyoe nyang hana geuteurimong lé Allah. Han sép syarat tapeubuet. Kemudian na ibadat nyang sép syarat, tapi hana ikhlas, juga hana geuteurimong. Ikhlas teuh that, han sép syarat. Le that syarat, tan ikhlas teuh. Brat that yakin, ka hana beutôi teutueng seumayang, pura-pura aja contoh mantong. Nah, meunan-meunan. Nah, meunan cit bak puasa padub-padub uroe treuk, 15 uroe treuk teupat jih ka puasa meunyoe lam kalender takalon, tanggal 24 Ramadan. Uroe, peurakeun Jumat. Nyang ubé buet, tapreh Menteri Agama cit. Tapreh keuthok palée lé Menteri Agama, karena itu nyang hana ileumèe teuh nyan. Jadi secara lahé taeu bak kalender bak tanggal 24, uroe Jumat, nyang secara lahé. Kemudian mak-mak nyang lôn tuan muliakan mandum, jinoe tabayang bacut tentang masalah Syakban lé bidu. Fadlul Syakban, keulebihan Syakban. Peue teuma nyang hebat that dalam buleuen Syakban? Jinoe buleuen Syakban. Jinoe buleuen Syakban, yaitu keuhebatan buleuen Syakban nyan di ateueh buleuen-buleuen nyang laén. Di ateueh buleuen-buleuen laén. Ka sithon padum buleuen, mak? 12. Kafadli ala sairi, kafadli alallahi ala ibadi. Lagée leubeh Allah Taala deungon hamba. Kan hebat buleuen nyan. Nyan buleuen Syakban. Buleuen Syakban nyang hebat nyan, geutanyoe bék takeubah keudroe buleuen Syakban nyan. Hana taibadat dalam buleuen Syakban. Hana makna buleuen Syakban. Jadi dalam buleuen Syakban, buleuen tabaca Al-Quran misalnya, buleuen tameuzikir contohnya. Nyoe dua uroe teuk buleuen Ramadhan. Cukup hebat buleuen Ramadhan. Ibarat jih saboh moto, cukup lagak moto. Miseue hana tapasoe barang lam moto nyan. Abéh Ramadhan, moto mantong soe. Na makna Ramadhan untuk tanyoe? Hana. Jadi, peue nyang na hinoe i Bangka, na u tiek aju keunan cok aju péng, hai péng geubalah lé Allah uroe kiamat pahala. Kemudian na teubée tiek aju keunan pisang, tiek aju keunan bupeunoh moto nyan. Meuleu-leu tiek barang. Abéh Ramadhan, hana lagot lé barang nyan. Jadi sama dengan dalam Ramadhan geutanyoe, beutameuleu-leu barang, tameuleu-leu ibadat, tameuleu-leu seudeukah, tameuleu-leu baca Al-Quran dan sebagainya. Meunan cit dalam buleuen nyoe. Miseue lam buleuen Syakban nyoe, geutanyoe meuseumayang Isya hana tem pura-pura. Jadi, pat iduek gét buleuen Syakban untuk geutanyoe, ka meunan? Ha, awak nyan geutanyoe na seumayang lagée yak nyoe, neukalon cukup gét, aneuk-aneuk miet cukup lagak seumayang tasbeh. Jadi, meunyoe dum adék-adék tanyoe, aneuk tanyoe nyang ka jeuet seumayang tasbeh, cukup, alhamdulillah. Nah, kamoe meunokon di gampông pun, ban lheueh baca Yasin di Meunasah Meucat lhée agoe. Kemudian seumayang Isya, nyan jak keunoe ujeuen lom. Ujak ngon agam bulut, bulut adu. Kai maklum lah, mantel kan. Tatok beurati bulut lagi itu kan. Nyan meunan. Kemudian ayah-ayah, mak-mak mandum nyang lôn tuan muliakan, dalam buleuen nyoe atau buleuen Syakban nyoe nyang disebut dengan nisfu Syakban malam nyoe. Atau dalam bahasa Aceh, 15 Syakban. Teupat 15 Syakban. Nyang neupeureulée nyan sagai biet geutanyoe malam nyoe, ka meunan? Jadi, desya rayeuk nyang hana geupeuamphon lé Allah malam nisfu Syakban, 10 macam sagai nyoe. 10 boh desya rayeuk nyang han geupeuamphon meunan-meunan dalam nisfu Syakban. Adapun desya ubeuet, contoh tajieb ié hinoe Bangka binéh laôt tapajoh kué dua krek. Tapeugah sikrek, kon jeuet, hareuem buet nyan. Tapi nyan desya ubeuet, tapi bék sengaja, bék tasabe lom. Oh, tasabe lom deungon sengaja lom nyan ka kon, ka meunan. Nah, meunan. Oh, padum krek kué lom sikrek, padahai dua rupanya tanyoe. Nyan desya ubeuet geupeumeu'ah ngon astagfirullah. Tapi meunyoe desya rayeuk, malam nyoe han geupeumeu'ah meunyoe kon deungon tataubat. Jadi geupeumeu'ah deungon catatan tataubat. Jadi eunteuk tapeugah tobat nyan kiban hi. Nyang ka muphom-muphom droe mak kiban. Meunyoe tobat nyan, meunyoe lheueh tacok atra gob, tapulang nyoe na kan? Nyan seubeunarnya syarat tobat nyang ubit buet. Meunyoe atra gob ka lheueh tacok, tapulang, pulang yum, atau pulang beunda awai, beunda asli meunyoe mantong, atau tapalek yum, nyan syarat tobat.